Ургая Махачкала Апкана Хайрар, хурметлу Илдешар, Дагъустан радио эфири авчалан передача хужучая, микрофон декайп Хаджи Алхасови, пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар чин хебалик ян выпуск де АФ совещание рехас, выставка рехас, спорт рехас ва сарамиштин кура рехас. Аел гури қасра, амет рехасра қаяр қаяхилде. Махачкалай удихияға вице-премьер Шапиева Хилики республикин сельхозпроизводитель кумак Иван Суалис бахшакунди совещание хуни иштаракуни мисал валатин хакалдин кумакчи Денга Халидов отраслевой министерстверин вакилар журбажур СПК-рин руководителар журналисттар ва сасаракасар Шарип Шарипов совещание дахагуна маалума хуни завал хуттарис валатин хакел Рамазан Абдулатипова я сагуна республики килия хаят эффективный АПК агайды проект учин ассасин этапи учуна япуна масала пунимиди амикардин шехид Велахая климатические ахалатар ижетарда кучарекетто шуйса килди республики сельский хозяйственной продукции вартхуба. Идегуна пунимиди Рамазан Абдулатипов учимбагва сами тарафи айжа фадиубай Дагустандин жала сельхозпроизводителарис баркалхар упна талабахая. Ая исан планер кесорона Шарип Шарипова маалума хуни қағзуна цаахт поиса ми тарафи ай килия хас хилик кеқунаиде курарин кеха задача импорта замещение пункт ишақас худар кубепуна. Правительстве учимбагвас микар килиошубан бадала фермерарис азман кумак райцая пунимиде. Масала кеттушуйса валатин сельхоз отраслин бюджетин қаннери процент ами кардис фаттатуная. Гидласра гайри республики импортозамещение программы келия хас сара хамишти вне бюджетной программы аяра привлекатахая. Керхани вице-премьер душин выступлений ахиран вахтари республики хиттиознаеде сельскохозяйственный жиларин суали кира Шарип Шарипован джаларилдими кардис правительстве бихемди гатицаев хаспучин сельскохозяйственный жиларин суал халда хангати валайти агропромышленный сектор деваскани хилдим пухатки карагаз девегуна органи совещания сарака сара маишат динахтерас вице-премьер Шарипова таалуқи дарарин ҳатта риск элифайоқ панажур бажур курара тапшур мишақунем. Правительствен председатель Абдусамад Хамидов Кумтаркалинский район дикет тушуйсаликас кучучунаеде керамические плитки отдыхаде заводин курарис хуттурвас адинай цае заводин производственный жигарис хуттурху хаб вице-премьерде мисалу хунин совещание рафайшуни завал хуттари обсуждатахуни объектин строительный курар проект кали ахас баг қираги ас артухан инвестициялар привлекатаху вас сарахмиштели хайде идари чарасус курарин суалар халақу совещание хаб журналист тариқаю шархун Абдусамад Хамидова маалума хуни ми объект новая индустриализация гаде приоритетный проект сархатяй лихаев кона плитка тихайде оборудование италин специалист ремонтировать хаев кони миди ва оборудование ушри келискелди импортные учин багу хас мисакара гаде итали садин ведущий технолог Федерико Джорджия гаде маалума хони келди заводи дюшес гаде технологияр кецая тарифона ахагая заводин куват яга эрхи азор квадратный метр плитка тихаев кона. Гидлас удихияға Абдусамад Хамидова Хилики республикин текуши курарис бахшақунди совещание рахуни завал хукуматин хахулари аралди аттунай суалар ке сад республики хиди маҳсулар узубанфей ҳами карди қазавал хуттарис маълуматар ини валатин сельский хозяйствин министердин заместитель Шахмир Барчиева мидин докладил хебли хубан хаб Хамидова тапшур мишақуни хиди маҳсулар узу успешен келифай шубан бадала валатин жала районари ҳами кардис бахшақунди совещание файхпуна микар келиахас АФ адаф тайна хубан матлаб республики индустриальный парк Караш Мишакова хазавал хуттарис маалуматар совещание ини валатин промышленности на инвестиции министр Юсуф Умавова хебали хунизавал хуттари энергетики агентствен руководитель Махди Гитинован Ачутилла мидия хапуни республики энергетической безопасность обеспечивает обахас органи совещания хахлар сарахамиштин валати чарасус курари қасрам. Дагустандин халқдин собранин председатель заместитель Сайфулла Исхакова на Хасаюрте Дмитрий Медведев общественный приемный арза фарзаидин санар кабулахуни Исхакова Хамиш ади делегации училас гайри сараай единый партин единый Россия партин членар Хазалим Месиев Шарабдин Гереев Жафари министерствен хакелдин заместитель Зураб Багамаев Валатин гос жилищ инспекция хакел Али Джабраилов ва Сасаракасар Аха Айкелди общественный приемности четмен халда гунди суалар фай делегация Чинанаринго Каннайри Кас Адина Айпуна Сайфулла Исхаqa прием киркуман хаб журналистарис маалума хуни чаб мишсатин санари багвас айда харзарил хебл хаздава пунадив аминкел минкюмел аяхаб гор халақ асра худар касим в основном Адикасарюфаев чепин дональжадин суалари пуна маалума қаям. Гилласрагари удин Дагыстандын халқден собранин сағлам елларина доланы жағден сиясаты хайде комитетин членер чипин ачух заседание файшуни завал хунде хакимари мисал обсуждата хуни ақулден бихем созвел аяди сурхум шини корин суал ахагая заседание комитетин учин членер кида иштарак хуни пуна сағлам еллари министерствен вакилар халқден собранин депутатар уасасара идарарин представителар. Ауди яғам хачхалай спикер Хазри Шейх Саидова Хилики хаб Дагыстандын халқден собранин президиумден заседание хуни президиумден завал хунде членари совещание таина хуни Дагыстани халқден собранин мегалан хуна канеди ягзорна ярчот сессия ахайдея ва маишаттин яганин повестки дяти ваде суалар горгони мисал президиумден членар кеттушу ягзорна муят сессин депутатари обсуждата суалари итогари қасра юре ягзорна ярчот сессия яганин повестки дяти суалар кескар хаши хуна канди садмиш ати ваде суал республики МВД кеттушу сахунде кураис қимати баин фикуна ами карди қас совещание завал хунде президиумден членарис маълумотар ини МВД Хакил Абдурашид Махмадова. Ҳамишти маълумотар ини завал худтарис тааллуқ идарарин ҳаттари ами суалари қасра совещание нахирас Хизри Шахсаидова хауни Единой России членар инициатива ина республики қанасату мартис пасади дерев победы ағайди келди валайтин субботник ахас хазур велара қаяп хунам. Микар кида Хизри Шейх Саидова валатин культури министр Зарема Буттаева рақай худторфас лезгинка ансамблин репетиционный зал дистядинай миса лезгинкин коллектив Дагыстани халқдин собрани спикердис агвасауни чепин хореографин цай постановкаяр хаб Шейх Саидова лезгинкин руководитель Джамбулат Мусаева қай обсуждатауни ансамблин текущий курарин суалар. Дагыстанден технический университетин студенттарина чистый городага актив айшуни ҳамиштимури Махачқалан Октябрьский революцион туралайди паркуна келес келди уборка хуни маълума ая келди акция университетин барш студент иштарак хуни пуна саҳагиштин акция яҳавея ак гёлагайди паркунара ми маишатин организатор шаҳрдин администрация пуна маълума ая. Дербендин шаҳрдин регистрационной палате один депозитителдинна палатин са Хажи Махамадова гайди сотрудник арай арху ҳуҷҷати кесқал хуна посетителди мидис травматический темпенчиас атуна ярханара хуна пана хабари са МВД пресс-службе палате ярханар хунди сотрудник больницы Стефайшуная амидис атов правоохранителари фацуна ахаqa ямидлас уголовный диван дитас материал завалақая пунам. Спорти хас. Левашинский районден администрации Республики Сатпогулай горный бегагайды бәхсар файшуни хақай келдемиш муниципальный образование хиликейді харариасна валатин сарамуқариас барш спортсмен завал хуна айпуна итогарис бәхсарин самоезда хунди спортсменарин гуру ке Сатпамуқ Сумадинский районди Убайдулла Хасанова аттифасуни пуна. Радпу Левашинский районди учин представитель Абдурахман Караева Хибут Пуфра Левашинский районди спортсмен Сулейман Султанбекова. Каспийский боксунас МВД қолуға хайди сотрудник Карина Бахсар хуни Джаламисал правоохранительный сотрудник акционер хи спортсмен выступата хуни маълума бахсари сатпун уфацуна МВД ха қолуғарил алейди касарин безопасность кормиша хайди службин сотрудникари гурух Ғалиб хуни пуна атпум олди патрульно-постовой службы работникар атучуна пуна хабарицая. Ҳамисал ҳурметлу дишар чи передачи киркуя риколуға гифшас хазура хуни редактор Ҳаҷи Алхасана звукорежиссер Зайнаб Ваҳабоваи.